Opisyal nga ginlunsad ang Department of Education Schools Division of Eastern Samar ang Brigada Eskwela 2026 sa Taft National High School, Taft Eastern Samar Kakulop nga adlaw. Ang nasabing aktibidad in gimpangunahan ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacity upod ang mga opisyalis ng personahe ti nga Division Office. Gintambong ang liwat inihaton mga Public School District Supervisor, mga school head ti nga 27 nga distrito ang probinsya, mga tinaglawas ti kang iba-iba nga national government agency, mga kaganak, mga estudyante, ngan mga benepisyaryo han tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged, displaced workers kung tupad nga programa. Sumalakan Dr. Capacity, ang panguna nga panuyang Brigada Eskwela amon pagayad, paglimpyo ngan pagtuhayan mga pasilidad ng eskwelahan. Agud masiguro nga andam ngan talwasan palibot para ti arabot nga pagabrihan klase. Iyaliwat gin klaro nga nasabi nga aktibidad din sa nga higayon. Agud maparigon ang relasyon ngan malasakit ang eskwelahan, komunidad ngan mga stakeholder para kapakanan haton mga estudyante habugos na school year. Ang ating pagtitipon ngayon ay higit pa sa isang tradisyonal na paglulunsad ng Brigada Eskwela. Ito ay isang makabuluhang pagkakataon upang muling buhayin ang diwa ng pagkakaisa, pagtutulungan at malasakit para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Samtang didan okasyon nagpaabot gihapon hinminsahin pasasalamat ng suporta hi Governor Ralph Vincent Ivardoni pinaagi kan board member PJ Ivardoni partikularmente han sakripisyo ang mga magturutdungan volunteers para han kabataan. Pero bisan pa pinakaniya para maghatag iya mensahe. Unang-una, pero iya maghatag iya mensahe ng pasasalamat ang iyong atanan. Darahan iyo sakripisyo para haaton mga kabataan. Pinaagi naman kan Captain Joel Banawan, Auxiliary Commander han Philippine Coast Guard Auxiliary Eastern Samar Squadron, iginpamtang ni House Minority Leader og 4-piece Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan ang iya mensahe. Sumalakan Libanan ang pagburubligan mga magturutdo, kaganak, mga lokal nga opisyal ng alumni, inagpapakita nga may adabalor ang kabubuhasan ng mga kabataan. Nga nagsiring nga diri ulang ang pagigan taga-probinsya, agud makabutan ang mga inop kinabuhi. Naging highlight ang okasyon ang pagpirmahan pledge of support ng mga partisipante, ngan ang pag-intrigahin mga donasyon, sugadhan cash, mga pintura, ngan iba pang higamit paglinis para mga adaptive schools sa Taft. Samtang dakuliwat ang naging partisipasyon sa 73 nga benepisyaryo tupad program diin heraing ginsusuhulan hadtong doli nga bumulig ha paglimpyo ngan pagayad han Taft National High School hasulod din na pulo ka adlaw. Ini nga programa in masigurohan kalimpyuhan ng eskwelahan antes ang formal nga pag-abrihan klase ha maabot nga Lunes nga adlaw. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.